Oh. Kardom Karbi Anglong, welcome back to my channel, Longkiri Official. So, pini neli konat la damji, lake neli alu kiphul duni sapuri si do, dak sapuri. Sitame konat tong alu ta ke ne chinidunde lang, sitame neli arjudunbom dam, dunbomlo sapuri abang. Jo, lapu bag ta dolo Jamborong, alu enunpo. Nelitum lason hedi, adhi kipa-e, alu kachethak ya ya, anke lasi. Konat tong e ne chinine lang, kedam lang jo. Sapuri. Hapu ke ro. Wow. Han ke kepalang miring titi ta. Organic hanlo. Kadokave ta don atum ladak ke. Ijon nangkeparhi dunia ke mit ta. Oh. Wow. Le motol banyum. Nansi pangphar la. De, sapuri an pali tunang de. Don atum dam pele. Neli alu e adim konat tong. De ne hadan pali dunpinpo. Nanglelo don atum ya sapuri ke. Chenong cho lap lo yo. Che. Alu ke me ingtang-et lang sitame chenong phur-et jeni paitet lap lasi. Phurlang lap vangton la. Mo lahai are chenong cho-et lo di. Oh. Motor abang te patheli. Cho, motor mevek don. Lain le alu ke non phur palai. Chenong ter lap lo di adim si. Ya. Pasang te netum alu phur lang lang lo don atum. Kiphur cheng le. Chenong hi aha ta pipe lo di. Ta pipe lo. Alongle ko-an ma la mele. Adhai phur-et lo don atum. Non adha dola. Cho, iklong le. Hai, ne piyas ta hai. Phur tang non. La dolang. Tang na prang po. Tangte hem kedam. Oh, jo, koson lo. Lang. Ya, wow, wow. Oh. Ingki sup. Ingki sup prop sela. Oh. Oh. Irong alu le ya. Kela, no next. Oh. Oh. Kelang le jo. Pangphar ta pangphar phelang dia rong e. Chenong ajoine le, upi asonte. Rong rong si lan ani. Oh. An an bak ni. Ong kiri, bilai pusi, kiri te pur pide. Arloso long tha bede. Ha? To bai lo la, dika. Ong ke. Oh. Dovai ave, pin pe angi me vik lo me hai. Kachetang ke 30, ko-an mang tem hai, 30 ko-an mang tem. 37, 37. 37, 37. Alu. Anke total 67, 74. 74 kg longlo. Non mang hem idam chale alu ke thap lap po, chikak po inge. Alu ke ya, kelongle lang ke yo, chi. Damsai alu ke ya. Alu ke choklo me. Ke Hemphu lo lake. Ke lapu abang ke achili Hemphu. Ne lo achili Hemphu de. Ante thawan po hem ta. Alu phur abang tang-etlo, anke non abang ke Langchonglu aphan langhe kevang. Hem along ta langhe do, sitame hem along tebok ong mati di, lasi hem along abang ke aroi kali dia mati di, lasi aroi si Langchonglu ning hang lasi aroi. Bang, ke jo, buri ta dopik, athe ke me susu kali jo. Lasi non abang ke kelang chongpo, nang roi along situ. Chongno pon pon ke hem chedampo, riap theke miring ti. Na chobom na. Chobom na. Lang chongdun po. Aroi lang chong le jodeng, pulo don do pini lang chongpo. Non abang lang chinglu tanglo don atum, non abang ke lang chinglu tang pen mane neli hidi si do. Anke non abang ke neli hem chedampo pulo neli hidi si do. Neli hidi yang paklang kre don atum. Lo neli hidi lo. Neli anta pul lake langroi akung lo. Arni ho pen nangtur ma hedi. Char chedelo don atum. Lahai neli hidi, lahai inglong akung kung pen pu-an neli hidi lo. Pu akung kung ani lake. Hem anglong hu pu halahai ke. Jo, lahai neli hidi lo. Jo. Lake la. Anvelo don atum. Bu la. La pen pupo. Ke neli lang chongno dam atovar lo la. Lahai lo neli hidi adang lo. Bihek don atum. Tame kheti chonangkokpo hidi ke. Asap dolo. Lasi to. Tangte nangtum ahirjume pen lo. Kadokave ta neli video kelang jongsi ning sam pulote kadokave ta nang share pipon tha lapen subscribe pi tha lapen share comments lake tengne non lasi. Never give up kadokave aphan ta lasi. To tangte mo next video along le chetong nang. Bye bye. Me up with a bright smile on now. Put me in the dark, I won't get lost now. To the moonlight eyes, you are real right now.